È un genio, raga, ma chi è? Non lo so, gabbia pizza Dai, ma perché... Minchia, raga! Da! Non le prendo più Dai! Così, porco Dio, non ci perdere le vite Ma perché non salta di sopra? Madonna del signore! Ma porco... No, no, sto giocando Ma Dio, madonna! Non l'hai fatto salata stavolta Ti era solo a casa? Ti so solo Oh, che è? Cazzo, ero? Eh, sono io che soffio come un gatto Ci manca le fusa, poi siamo a posto, eh Io non corroce Ma perché non salta? Da un segnere P? Ma vaffanculo, va! Ma non salta No! Chi? No! Dai! Ma non... Il signore! Ah! Ma porco diavolo Sei... È lì! Minchia! Dio di quel caro, caro di Dio No! Tutta la sua ma guarda! Ma dai! Stai su! Valo... No! Porco zio lupo! Ma... Minchia, giuro Mi vorrei strappare i capelli Veramente dal nervoso Non ci credo Sono morto No! Ma perché mi scordo? Ma cosa c'ho? E la testa? Sta testa baccata? Cosa c'ho? Che mi scordo Che ogni volta Devo usarlo Per saltare qui sopra Ogni volta Ehi! Rotto in cu... Va! Arca troia Maledetta lupa Da capo di nuovo Non c'ho la credere Mi scordo ogni volta Mi scordo Ogni volta Mi scordo Ogni volta Ogni volta Mi scordo Di questo merda qua Minchia! Madonna mia Però che nervoso Giuro Con quello scudo di merda Non riesco a saltarli in testa Dio Di quel caro Ah, eccoli Dai! No, raga Però Dio Di quel caro No Da capo Non lo voglio rifare Questo Giuro, raga No Devo trarre No Ma sono un rincoglionito No No Però No No Roya la madre Di chi so io Ma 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 No Ah no Io da capo Non lo voglio rifare Raga Game Ma perché Mi cade Perché Bastardo No Ma perché Salta male Minchia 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 Dario non è d'accordo Perché Minchia Il solito Vabbè Lui Non ho detto Che non sono d'accordo Ho detto Che sarebbe Potrebbe risultare Un po' Aiaia Questo gioco di merda Minchia Te lo giuro L'uno Bello Bello Dai Porco Dio Però Ma minchia Giuro Quante veri Dio Se devo rifare ancora Sta missione da capo Veramente Guarda Videogioco Ti vede Con la quale Questo ragazzo Ha scritto Stato No Minchia Non riesco A salire Lì sopra Ma sono Minchia No Ho perso Di nuovo Giuro Ma non ce la faccio Più È un'ora Che sto provando Giuro Ma stai in live Minchia Bonus Si gode No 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 Dio Di quel Cone Però Raga Rimbalza Da solo Fuori Guarda Mi sto Visto Camminare Bro Fatta Tutto Da solo Te lo Giuro Dai Dai Ma in base a cosa A volte ti ammazzano No Porco Diavolo